Daniel o rata ho ikwetlisa. Tsatsi le leng le le leng o a sesa. Sara o rata mmino. Ha ile mafelo a beke o dula a bapala mmino mme o a tantsha. Daniso ha rate ho sesa. Empa o rata ho ya ho tshwasa ditlhapi. Penny le abuti wa hae ba dula ba bapala mmoho. Ba dula ba ile ho yo kampa. Jessica le mme wa hae ba rata ho sebetsa ka kitcheneng. Ba rata ho pheha. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.